Este forte aplauso para alumnas e alumnos do Sánchez Cantón por esta performance. E agora pedimos aos compañeiros do grupo de teatro Bos Luns do Sánchez Cantón que se vayan preparando, por favor, arriba. A proposta do grupo de teatro titúlase Si no lo consientes, ¿por qué lo cantas? De arriba abajo, entera y tuya, aunque mi vida corra peligro tuya, de frente y de repente, desesperadamente, haz todo lo que sueñas conmigo. No quiero faltarte al respeto, pero es mi derecho a ser infernal. Todavía me pongo celoso. Es porque eres tan guapa, tan sexy, que todo el mundo te quiere probar. Todavía me pongo celoso. Estoy enamorado de cuatro de ellas. Siempre me dan lo que quiero. Chingan cuando yo les digo y ninguna me pone pero. Dos son casadas, hay una soltera, la otra medio suave y si no la llamo se desespera. No te asombres si una noche entro a tu cuarto y nuevamente te hago mía. Bien conoces mis errores, el egoísmo de ser dueño de tu vida. Eres mía, mía, mía. No te hagas la loca, eso muy bien, ya lo sabías. De una forma u otra voy a encontrarte. Voy a atraparte. De una forma u otra voy a encontrarme contigo. Te voy a atrapar. De una forma u otra te voy a ganar. Me voy a encontrar contigo. Y algún día, quizá la semana que viene, me voy a encontrar contigo. Me voy a encontrar contigo. Me encontraré contigo. Tírame desarma. Tus padres no nos van a oír. Les encerré en el montacargas. Hoy no podrás darme largas. Hoy no podrás resistir. El machismo ya tiene suficiente eco en la sociedad. ¿Por qué lo tenemos que aguantar también en la música? Si no lo consientes, ¿por qué lo cantas? Si no lo consientes, ¿por qué lo cantas? Agora, Clara Temprás, a nosa última incorporación ao Concello Muller Nova, vai ler un manifesto redactado por ela. Un aplauso, por favor. Queridas irmás, hoxe estamos aquí reunidas para reivindicarnos outro ano máis. Estamos aquí para loitar polos nosos dereitos, tal e como fixeron as nosas ancestras. Tanto hoxe como onte, en todos os lugares do mundo, reunímonos para alzar a voz por nós e por todas aquelas que xa non a teñen. Unha pregunta sinxela: por que alzamos a voz? Alzamos a voz para ser escoitadas, non ignoradas. Alzamos a voz para que nos escoiten cando decimos que non é non. Alzamos a voz para que non nos xulguen por como imos vestidas. E alzamos a voz para que nos crean cando decimos que non foi consentido, que foi unha violación. Estimadas mulleres do mundo, conseguimos moitos e grandes progresos, pero lamentablemente, aínda así, a igualdade real está moi lonxe de conseguir. Porque se eu saio á rúa pola noite, son valiente? Eu non quero ser valiente, quero ser libre. Libre de facer o que queira, cando queira, sen dar explicacións a naide. Por que se me violan, me van preguntar que levaba posto ou como iba? Acaso o meu violador lle van preguntar tamén? Para que todo isto non ocorra, vós, homes e mulleres do mundo, alzade a voz en favor da igualdade. Porque tamén vós, estimados políticos e xuíces, non cuestionedes xamais a palabra dunha muller que foi violada ou maltratada. E, por favor, tampouco cuestionedes se foi abuso ou violación, porque, señores letrados, se hai penetración e non é consentido, é unha violación. Para finalizar, vós, valiosas e poderosas mulleres do mundo, valedes moito. Se miramos a historia, sen nós, a evolución nunca sería posíbel. Sodes preciosas tal e como sodes, e que naide vos diga o contrario. Se alguén vos di o contrario, xa sabedes, a palabras machistas ou opresoras, orellas lilas. Non vos deixedes levar polos estereotipos que marca a sociedade, porque son outras das tantas falacias que din. Decide adiós aos estereotipos, decide adiós ao patriarcado e decide hola ao movimento feminista e, sobre todo, á igualdade. Moitas gracias. Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Se teórica é a causa, práctica é a consecuencia. Non quero asumir ausencias, nin chorar para partir. Non quero asumir ausencias, nin chorar para partir. Comer e deixar que comas, vivir e deixar que vivas. Comer e deixar que comas, vivir e deixar que vivas. Loitar se a loita é precisa, e rir se é preciso rir. Loitar se a loita é precisa, e rir se é preciso rir. Non son fada nen princesa quen dirá. Non sei cobrar cando estimo, nen dou se non quero dar. Non sei cobrar cando estimo, nen dou se non quero dar. Quero falar e falar, sen dar nada por ouvido. Quero falar e falar, sen dar nada por ouvido. Camiñar cos pés no chan, negar deuses asasinos. Camiñar cos pés no chan, negar deuses asasinos. Non crer sen ver dubidar, confiar só nos sentidos. Non crer sen ver dubidar. Non son fada nen princesa quen dirá. Fanme rir porcos de fe, contemplo olvido e memoria. Fanme rir porcos de fe, contemplo olvido e memoria. Sou bruxa, patria e historia, fabriquei as quen quixer. Sou bruxa, patria e historia, fabriquei as quen quixer. Cuspo enriba do papel, que mutila a identidade. Cuspo enriba do papel, que mutila a identidade. Vivas costas as vaidades, desexo a morte aos reis. Vivas costas as vaidades. Non son fada nen princesa, quen dirá. rematar xa o acto con este flash mob feito por Neofem e polos alumnos do Consello da Muller Nova do Instituto Sánchez Cantón. Todos arriba a bailar, e aquí arriba algúns para axudarnos a Olga e a mí, que senón... Non queremos axuda, que queremos responsabilidad. Acaso non comes? Acaso non durmes? Pois a barrer, a fregar e a airear. Non son a túa serventa. Hoxe cántoche as 40. Non son a túa serventa. Hoxe cántoche as 40. Nosotras parimos. Nosotras coidamos. Dende lactantes até xubilados. Non son a túa serventa. Hoxe cántoche as 40. Non son a túa serventa. Hoxe cántoche as 40. Non queremos axuda. Que queremos responsabilidad. Acaso non tes filla? Acaso non tes fillo? Pois a levar, a traer e a educar. Non son a túa serventa. Hoxe cántoche as 40. Non son a túa serventa. Hoxe cántoche as 40. Nosotras curamos. Tamén auxiliamos. Dende lactantes até xubilados. Non son a túa serventa. Hoxe cántoche as 40. Non son a túa serventa. Hoxe cántoche as 40. Se seguimos desta maneira, non haberá xeito de cambiar.